california ben a tutti ragazzi sono io a gabriel e insieme a me c'è david 250 oggi facciamo il terzo episodio di minecraft e andremo nelle caverne a prendere materiali di carbone ciò che ci servirà per proseguirti ma tu le vabbè i picconi e le cose non te le prendi tu facciamo un bel bagnetto ma dov'è la caverna che dobbiamo andare tu vai a quella tua io ho fatto quella mia ok boh sta dovrebbe essere vicino alla casa ho visto un altro questo è il carbone è anche l'effetto ma io non ho trovato questa qua non era quella che avevo trovato ho trovato questa è proprio un'altra un po' io non ho trovato un altro da me c'è uno scherito da me però adesso non c'è niente per aver la caverna da andare sotto io ho trovato la caverna da io ho trovato 4 di carbone e 7 di ferro anche se la caverna si riesce qua i non l'ho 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 è st l'ho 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 io ho l'ho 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 E' un'altra piccola Sta un botto di carbone Ma il su botto non sei preso? No Qua quant'acqua c'è? Dovrei togliere tutta quell'acqua c'è Come faccio? Allora saliamo sopra Ok l'acqua l'ho chiuso Vabbè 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 mi scherzo mi faccio anche una sotto Perché qua rimane l'acqua? Boh vabbè Cioè tu, tutta sta cosa il porto è chiuso E non ci stanno neanche un'altra E' grande Ma è grande Però poi alla fine è chiuso E scava tu Scava tu Otro zolo sercidico Otro zolo sercidico Otro zolo sercidico buono Eh, so Però adesso ci ci serve per tutto questo cacolo Perchè continui a sentire la Scrivigli Questa può darsi Eh, così Ho visto una caverna Tutto tranquillo povera Sembra un cavern Io faccio una cosa Mi prendo tutte le torce che ho messo E me ne vado alla caverna Quella che ho visto Nell'altro episodio Tutto il carbone Che tanto non vale la pena Che consuma Il coso Per scavarlo Scusi, si casini tutto quel carbone Nell'altro che andrà a fare le torce Vabbè, si però qua tolgo quanto E' proprio chiusa come caverna Hai trovato un botto di carbone Io non ho 16 ancora Cioè La prima volta che ho trovato un botto Ah, scriviamo qua In 23 Ma qua non siamo venuti Ah, qua l'altro botto Ah, qua l'altro botto E' un po' di santa corso Scusi Scusi Non siamo saliti Da Ecco, lo scherito Non siamo saliti Non siamo saliti da qua E' siamo andati solo da sta parte A questa parte c'è un'altra caverna E' un po' di santa E' un po' di santa Ecco, un po' di santa E' un po' di santa In distritto Ok, che c'era Ho dovuto Ho dovuto Ho dovuto Mezzo cuore sulle nasce Che cuore Che cuore potenziali io ho trovato 4 di ferro che sono molto ma molto buoni se hai trovato una caverna grande ma pure a me sembrava grande so che da una parte è chiusa ma sto vedendo l'altra parte che che fine che cagli a bello ci troviamo fuori praticamente non è scendolo ma sta piovendo fuori caccio co2 c'è praticamente sono entrato da ah quindi è notte guarda proprio quanto bel calvo no non è proprio notte però sappiamo vento è notte ma tu sei nella caverna non puoi dormire no non so nella caverna io dove sto sto prendendo carbone però non ho dentro la caverna ok oh ma tu vedi qua che amacello ma dopo devo andare a prendere le ene qua si mette la ene allora ma qua sto allora qua devo scendere per forza ok vai a scendere d'acqua ok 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 andè come ho fatta poi le tussine miniera non vedo la mira no questa del ferro ma proprio questa si che è grande veramente si pure io dove sto ma quello che ho trovato ma sto un attimo fuori che sto rappollendo alcune del zoo ok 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 stizzone sotto la cuore fanno un casino ok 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 io qua mi perdo eh non ti perdo però il video finisce qui se vi è piaciuto lasciate like e iscrivetevi al canale alla prossima ok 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 ok